O le tusia Iosua, o le mata upu muamua, o le tofio Iosua, o upu whaatonua Iosua ya Israelu. Ua mawaele o tio Mosele au na Iova, o na whetalai mai eile o Iova ya Iosua le atali o nunu, o le na au na ya Mose, o loo whapea mai. Ua oti Mose la au na, o le nei foi, ina e tula ia tuia. Ia sopo ia antu i o ritana le na. O oe, antu oma le nei nu uma. E oi le nu o fo ina atu wa ia ante ilantou. O le whanaunga i Israelu lava. O mea umalava e solia e o outou o lofi vai. O te fo ina atu wa ia ante outou. E peo na ofai atu wa i a Mose. E afua i le vaoma le panona le na. E o antu i le vaitafetele. O le vaitafe o Eufrate. O le nu uma o Saheti. E o atu fo i le Samitele. O le mengo toa i le la. E fai ia mo o toutu a oi. E le tu mai se tangata i te e iante o iaso uma o lo wola. E peo na obi a ia Mose. E wha peo na obi a iante oi. O te le tu ua lava oi. O te le tu la fua i lava iante oi. Ia e whamalosi maloto tele. A wae te tōwhia mo le nei nu ule lau ele na o tauto ai o lantou tamaa. E fōi na atu i ante i latou. Tau ina e whamalosi. Ma ia matu alon to tele lava. Ia e ana e whai e tu sama le tu lafuno uma. Na whai e tu ai Mose la au na i ante oi. A wae te alu ese ai le tu tau mataupo le tu tau wanga vale. Ina ia manui ai oi mea uma e te alu i ai. Ele te ai lo ngutu le tusi o le nei tu lafono. A ia mawhauwhau i ai le au anto ma le pō. Ina ia e ana e whai e tu sama mea uma ua tusia i ai. Ona manui ai le i ante oe o lo wala. Ona e manui ai lea. O te le i whai atu ea i ante oe. Ia e wha malosi. Maloto tele. Awa e te fefe. Awa e te matau. Awa o Yehova lo watuolo o iante o i mea uma e te alu i ai. O na whai atu ai leo Iosua i le au whai pule o le nuu o lo whape atu. Ia utou wheo ai le tongala wapi. Ma whai atu i le nuu. Ia whape atu. I nā sauni uni ia o a outou oso. A wae toi anso tolu o na outou so po ia antu ai leo i o ritana nei. Ma o antu e whai mo outou le nu o fōina mai e Yehova lo outou atua i ante outou. E whai mo outou. O na whai atu leo Iosua i sa reu pena, ma sa katou, ma le tasi vaenga o le tu a ingo manase ua whape antu. Ia mana tua le upu na poloa i antu ai Mose le au na Yehova i ante outou o lo whape atu. Ua avatua Yehova lo outou watua le malo longa i ate outou. Ma ua whaina mai e ia le nei nu i ate outou. Wa outou wawā, ma outou tamaiti, ma outou manu. La tau teno no foi le nu no whaina atu e Mose i ate outou. I le tu mai o ritana. Au outou, tau teo antu i luma o outou uso, o sauni le taua. O tangata matua malo losi umalama. E fesoso ani ante i latou. Se ia avatua Yehova, le malo longa i o outou uso. E peo na avatua i ante outou. O wa whaia foi mo i latou le nu o foi na mai Yehova lo outou watua i ante i latou. O na to e foi mai i leo outou i le nu o whai mo outou. Na foi na mai e Mosele au na Yehova i ante outou. I le tu mai o Yoritana. I le mea alua e ai le la, ma outou mawai. O na latou tali mai ai lea ia Iosua ua whapea mai. O mea uma e te whai mai ai ante i mātou, mātou te whai alava. O mea uma foi e te awina atu i ai i mātou, mātou te o lava i ai. E peona mātou whaalongo i a Mose i mea uma. E whapeona mātou whaalongo i a te oe.
Tauina ia ia te o Jehova lo watua. E peona iai o ia Mose. Ai se tangata te antu I lau pule. Ma le whalongo iau upu I mea uma e te whai mai ai ia te ia. E whasi o tia o ia. Tauina ia e wha malosi, maloto tele.